Shalom, mejuah-juah man banta. Sibenaken Pekan Kebaktian Keluarga bas berngi si peduaken. E maka rende kita sipuji Tuhan, Kukasihi Kau dengan Kasih Tuhan, siendeken kari telu kali. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto kita. Jahwe Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa, si tandai kami Kam Tuhan, arah AnakNdu Jesus Kristus. I bas kesempatan enda Tuhan, tuhu melala bujur kataken kami man baNdu Bapa. I bas tetap iatankenNdu denga kami anak-anakNdu, banci kami ngelaksanaken ibadah pekan kebaktian kami i bas berngi enda, emkap i bas berngi si peduaken. E maka mindo kami man baNdu Tuhan, jaga kawalindu kami, temanindu kami. Gelah tuhu-tuhu pekan kebaktian keluarga si ilaksanaken kami berngi enda Bapa, tuhu-tuhu banci terlaksana alu mehuli, mulai enda pemenana nari Tuhan, seh kari ku pendungina. Bapa si di Surga, kerina si ikut muat bagin i bas pelaksanaan pekan kami bas berngi enda Tuhan, Kam si masu-masusa. Song leader, liturgos, khususna si erkhotbah pe Tuhan. Kerinana Bapa, Kamlah tetap si mereken kepentaren man bana. Gelah tuhu-tuhu i bas ia ikut muat bagin enda Tuhan. Kerinana enda guna mpermuliaken gelarNdu si badia. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina perpulungen kami Bapa, si ikut melaksanaken pekan kebaktian keluarga i bas berngi enda, si ilakoken kami alu Zoom meeting. Bapa si masu-masusa, Bapa si nggit pusuh perhatian kami pribadi lepas pribadi. Gelah tuhu-tuhu pekan si ilakoken kami enda Tuhan, tuhu-tuhu berguna i bas kegeluhen kami, janah arah si e pe Tuhan terpuji termulia gelarNdu saja. Enda pertoton sembah kami Tuhan, ibenaken kami pekan kami bas berngi enda. I babo si e Tuhan, salah lepak kami, mindo kami Kam si nasapkenca, gelah tuhu-tuhu tetap metunggung kami kataken anakNdu saja. Reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. I bas berngi si peduaken enda, kita pulung ka i bas gereja enda lako nerusken pekan kebaktian keluarga. Maka i bas kesempatan enda, ibabai kita ras isi jabunta lako tetap ersembah alu tutus. Benaken i bas jabunta nari, kita ersembah nehken kehamatenta man Tuhan, si tep-tep wari pekenakenNa ras si mereken kegeluhen man banta. Mari dage sidahi Tuhan, Sisembah Ia alu pusuh meciho ras dem pengataken bujur. Mari sipuji ka Tuhan, rende ka kita, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 348, siendeken kari ayat 1, 2, ras ayat si pepituken. Kebaktin Pekan Keluarga berngi si peduaken enda lit i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, Tuhanta Jesus Kristus, ras perembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Tupung aku tayang i das ingan medemku, kuinget Kam. Gedang-gedang berngi rukur aku kerna Kam. Info persiata enda ibuat i bas Masmur 63 ayat 7. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 388, ayat 1 ras ayat si peteluken. masuk kita ku kinata jabu-jabu perpulungen. I bas ndalani wari-wari kegeluhen, erbage dalanna si erbahansa ateta ceda, bage pe si erbahan ateta meriah. Tupung situasi susah, nterem si nilah bas erkiniteken. Iarapkenna gegeh ras penampat kalak si deban. Kuasa Dibata e tempa la nanam man bana. Payo Tuhan, apari Kam wabah virus corona enda la ngadi-ngadi, tersungkun rusur bas pusuhku, uga nge pagi kedungenna. Tuhu kin lit Tuhan si nampati? Nterem kalak si njadiken teknologi jadi dibatanta. Sebab teknologi akapna si banci njabap persoalenna. Teknologi banci nehi sura-surana, e maka enggo akapna perlun HP asangken Kata Dibata. Erkiteken melala kesibuken arah HP, enggo lupa ersembah i bas jabu. Tuhu la kin kal akap kami ndalani wari-wari, Tuhan. Ku ja ku jenda kami ndalani serpa pulah. Seh maka lupa kami ersembah, nehken kehamaten kami man bandu. Lupa kami adi ndauh ras Kam, reh latihna akap kami ndalani kegeluhen. Siakuken kelepakenta, i bas kita la setia dingen kurang tutus ersembah man Dibatanta, arah ende-endenta Kitab Ende-endenta nomor 436, ayat 1 ras ayat si peduaken. Ola iakapndu sia-sia si tersurat i bas Pustaka Kesah Si Badia si itamaken Dibata i bas kita. Ersura-sura gelah kita setia man baNa. Amin bage gia belinen nge lias ate si iberekenNa asangken cemburuna. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Itulak Dibata nge kalak si meganjang ukurna, tapi man kalak si meturuk ukurna iberekenNa lias ateNa." Turang ras senina, meriah ukurta ngaloken perkuah ate Dibata si mbelin e. E maka sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 311, ayat 1 ras ayat si peteluken. Masuk kita ngoge Kata Dibata. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, Heber 10 ayat 19 seh ayat 25. Judul perikopna, Sideherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badia nake. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh, arah kire-kire, e me kap kulana. Lit imam si mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata, alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih, i bas pengejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho. Sideherilah Ia. Tetaplah sigeleng pengarapen si enggo siakui, sabap tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen, bagi si ibahan piga-piga seninanta. Tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ope sialoken Kata Dibata i bas berngi enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, i ja enggo itaruhkenNdu kami ku bas berngi si peduaken Pekan Keluarga enda. Ate kami tole kami iajari Tuhan i tengah-tengah jabu kami, gelahna banci kami ersembah mulai kin i bas jabu kami sada persada. Pasu-pasuNdu kemahenNdu si nehken kataNdu, pasu-pasu pe kerina perpulungen Tuhan i bas inganna sekalak-sekalak, si ngaloken kataNdu i bas paksa si kentisik nari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas berngi enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, i bas kitab Daniel 6, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 10. Daniel 6 ayat 1 seh ku bas ayat 10 iogeken kami man banta kerina. Daniel i bas lubang singa. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si nitugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakilna, mperdiateken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah pendahin Daniel ndaoh ulin asangken wakil-wakil raja si debanna, bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e. Erkiteken si e, ersura-sura raja ngangkat ia jadi wakilna, ngaturken kerina kerajan. Kenca bage wakil-wakil raja si debanna, bage pe gubernur-gubernur e erpala-pala ndarami kesalahen Daniel, i bas ia ngaturken kerajan e, tapi la datca. Sabap Daniel terteki i bas pendahinna, janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. E maka nina kalak ndai sapih-sapih ia, "Labo banci sidat dalanna ngaduken Daniel sakatan arah aturen agamana." E maka lawes kalak ndai ngadap raja janah nina, "O Raja Darius, rasa lalaplah kam nggeluh. Kerina kami si ikut ngaturken kerajanndu enda, wakil-wakil raja, gubernur-gubernur, ras wakil-wakil gubernur, bage pe pegawai-pegawai si deban, enggo ersada ukur maka ipedaratndu min sada perentah si arus ipatuhi. E me kidekah 30 wari la banci ise pe mindo kai-kai pe man dibata-dibata, ntah pe man manusia, seakatan man bandu saja. Ise ngelanggar perentah enda, iambekken ku bas lubang ingan singa. Dage ipedaratndulah perentah e, jenari tamaken capndu i je maka perentah e enggo esah jadi undang-undang Medi ras Persia si lanai banci siobah-obah." E maka itamaken Raja Darius capna i bas perentah ndai. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo iesahken, mulih ia ku rumahna. I das loteng rumahna e lit sada kamar jendelana ngala kempak Jerusalem. Bagi semalna, erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Seh jenda pengogen Kata Dibata, janah temata pe i bas berngi enda e me kap ersembah i bas jabu. Perpulungen si kelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, ikataken kami salam mejuah-juah, syalom, janah damai sejahtera Tuhan tetap si nemani kita i bas inganta sada persada. Adi sinehen ndai i bas invokasionta, Masmur 63 ayat 7 i jenda ituriken, "Tupung aku tayang i das ingan medemku, kuinget Kam, gedang-gedang berngi rukur aku kerna kam." Enda ngingetkenca man banta, makana yang pertama, ini merupakan pengalaman pemasmur karena begitu dia rindunya kepada Tuhan, seh maka di saat dia berbaring pun di atas tempat tidurnya, dia mengingat Tuhan. Perbahan bage tedehna atena nandangi Dibata, seh ku bas ingan bedemna pe sanga ia tayang-tayang, Dibata tetap iingetna. Si peduaken i bas invokasionta ituriken, sepanjang malam pemasmur memikirkan tentang kuasa Tuhan. Janah lit lalap kerinduan i bas pemasmur, lako ngerembakken dirina nandangi Tuhan. Lit lalap kerinduan i bas pemasmur, lako berkomunikasi dengan Tuhan lewat ibadah si ilakokenna. Enda me ituriken i bas invokasionta Masmur 63 ayat 7. E maka ogenta, i bas kitab Heber 10 ayat 19 seh ku bas ayat 25. Si pemena ituriken man banta, i jenda kita iajuk gelah banci mendekatkan diri man Tuhan. Termasuk pe i bas masa Covid enda, jangan kita meninggalkan Tuhan, sekalipun banyak persoalan, tantangan dalam kehidupan kita. Kita pe iajuk gelahna banci nggeluh si sampat-sampaten, janah ngasup pe nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Enda ituriken i bas pengogenta erpalasken Heber 10 ayat 19 seh ku bas ayat 25. Bage pe si terakhir ituriken i bas pengogenta. Kita pe tetap iajuk gelah banci saling mengajak, saling mengingatkan, lako ersembah nandangi Tuhan. Termasuk i bas situasi Covid enda, ula Covid si bahan alasenta guna lanai reh ersembah muji Dibata. Padahal ku ingan si deban, ku ingan si meriah-meriah, gawah-gawah, enda pang kita. Tapi kenapa kita mesti menjadikan alasan Covid sebagai alasan kita untuk tidak datang menyembah Tuhan? Jangan membuat alasan untuk tidak datang menyembah kepada Tuhan. E makana genduari perpulungen Tuhan i bas inganta sekalak-sekalak, iajuk kita gelahna banci siah-iahen sada ras si debanna, lako banci tetap ngerembakken kegeluhenta nandangi Tuhan. E maka bengket kita ku bas khotbahta. Khotbahta berngi enda Daniel 6 ayat 1 seh 10. Si pemena turiken man banta, maka Daniel enda merupakan salah satu orang yang dibawa dari Jerusalem ke Babel untuk dilatih agar bisa melayani di istana raja. Jadi lit piga-piga kalak muda ibaba i bas Jerusalem nari ku Babel, salah sadana Daniel pe ibaba, gelahna banci ia iperlengkapi guna erdahin i bas istana raja. E maka i bas masa pemerintahen Raja Darius i bas khotbahta, iangkat Darius me 120 gubernur i belang-belang kerajaanna. Tambah si e, iangkatna ka pe telu kalak jadi wakilna guna mperdiateken gubernur-gubernur e. Salah sada i bas si telu e iangkat me Daniel. I bas telu kalak si ipilih raja jadi wakilna, Daniel me si mehulina pendahinna. Ia me si raturna kal pendahinna. Engkai maka banci bage hulina pendahin Daniel? Erkiteken Dibata si ngajari ia. E maka man banta pe perpulungen Tuhan, makana i bas kerinana kiniraturen banci lit i tengah-tengah kegeluhenta, lit erlayas i tengah-tengah kegeluhenta, adi kita ersukuten man Tuhan. Kita selalu meminta petunjuk kepada Tuhan, otomatis e mbabai kiniulin ku tengah-tengah kegeluhenta. E makana seterusna, erkiteken mehuli ke pendahin Daniel enda, lit me sura-sura raja guna ngangkat Daniel jadi wakilna ngaturken kerina kerajan e. E makana secara manusia, secara doni, lit ka pe kecemburuan i bas wakil-wakil raja si deban, bage pe gubernur si enggo iangkat raja ndai. E makana erpala-pala me wakil-wakil raja si deban, bage pe gubernur-gubernur ndai guna ndarami kesalahen Daniel ndai. Mungkin saja enda pe pernah terjadi i tengah-tengah kegeluhenta. Ketika kita mungkin sukses di dalam suatu pekerjaan, sukses di dalam suatu jabatan kita, mungkin saja ada orang-orang yang selalu menjatuhkan kita dan mencari kesalahan kita. Tapi kita berguru ku bas Daniel enda, maka Daniel la e jadi sada kebiaren nandangi ia, sabap engkai percaya ia bahwa Tuhan tetap si nemani kegeluhenna. E makana i bas i ja wakil raja ndai bage pe gubernur ndai ndarami kesalahen Daniel, sada pe la idatna. Engkai maka la lit idat kalak enda kesalahen Daniel? Erkiteken Daniel enda, ia terteki i bas pendahinna. La lit kesalahen ibahanna, janah ia erdahin alu bujur. E maka, selagi kita melakukan kebujuren, kebenaran, labo kita perlu mbiar i bas ngelakoken kai-kai pe. I jenda Daniel kinibujuren, enda me asamna i bas ndahiken dahinna sebagai wakil raja. Erpala-pala ia guna la erbahan kesalahen, bage pe terteki. La ikecewakenna raja. E maka kita pe tengah-tengah kegeluhenta, jangan kita menghilangkan rasa percaya orang lain kepada kita. Janah i jenda pe isingetken man banta, erkiteken la idat kalak ndai kerinana kesalahen Daniel, e maka reh me wakil raja si deban ras gubernur ndai menghadap raja, janah mindo man raja gelah ipedarat me perintah. Kai nina wakil raja ndai ras gubernur-gubernur ndai, "O Raja Darius, pedaratndu min perintah. Selama 30 wari ise pe la banci ersembah man dibata-dibata, termasuk man Dibata Daniel, termasuk pe man dewa-dewa lain, kecuali hanya kepada kam, Raja," nina. Janah ise kari si melanggar enda, iambekken me ku lubang singa. Gelahna sah kal e, Raja, itamakenndu ka capndu, ntah pe setempel, tandana perintah e resmi i bas kam nari. Nande bapa senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, di dalam perjalanan kehidupan kita, mungkin saja enda pe banci ka nge terjadi ku tengah-tengah kegeluhenta. Makana, adina lit pe kalak si ersura-sura guna erbahan si la mehuli nandangi kita, la perlu jadi kebiaren man banta selama si lakoken kita e bujur ras mehuli i adep-adepen Tuhan. E maka i bas ayat si 10 sidah i jenda, kenca enggo ibegi Daniel perintah e isehken, e makana mulih ia ku bas rumahna. Kenca enggo ibegi Daniel makana raja mengeluarkan satu peraturan, selama 30 hari tidak bisa menyembah kepada siapa pun kecuali kepada aku. Dan itu distempel. E tandana resmi, la banci iobah-obah. La mbiar Daniel. La kuatir dia. La aru atena. Dia tidak marah kepada Tuhan. Bahkan apa yang dia lakukan? Dia pulang ke rumahnya, mulih ia ku bas rumahna. E makana i datas loteng rumahna enda lit sada kamar. I je me Daniel enda erjimpuh ia, ertoto ia nandangi Tuhan. E maka man banta pe perpulungen Tuhan, mungkin saja erbage-bage persoalen si hadapi kita i tengah-tengah kegeluhenta. Banci saja penakit, banci saja masalah ekonomi, banci saja masalah pekerjaan, mungkin saja anak-anak, mungkin saja persoalan di dalam rumah tangga. Tapi belajar kita seperti Daniel. Ketika Daniel memiliki persoalan yang sangat berat, makana adi la ia menembah man raja, dia akan dibuang ke lubang singa sekalipun. Tetapi dia tidak pernah meninggalkan Tuhan dalam hidupnya. Ia tetap ertoto bagi biasana. Telu kali sada wari ertoto ia. Adi sioge kari ku bas ayat seterusna, memang terakhirna itamaken me Daniel enda ku lubang singa. Nande bapa senina ras turang i tengah-tengah kekelengen Tuhan. Kita pe i tengah-tengah kegeluhenta enda, adi lit pe persoalen si hadapi kita, ola kal tadingken Dibata. Termasuk i bas masa-masa Covid enda, radu ras kita kerinana lako ngerembakken kegeluhenta nandangi Tuhan. E makana bengket kita ku bas temata, ersembah i bas jabu. Engkai maka kita perlu ersembah nandangi Tuhan? Kita perlu ngelakoken penembahen nandangi Tuhan erkiteken kita mahluk si lemah. E maka perlu kal kita ersembah, gelahna banci kita megegeh i bas ndalani situasinta i tengah-tengah doni enda. Kita enda berasal dari debu tanah. Tidak ada kekuatan kita selain daripada kekuatan yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. E makana ersembah enda pe tandana kita mehamat nandangi Tuhan, sebab Ia nge si nepa kita ras kerina isi doni enda. Kalak si mehamat nandangi Tuhan, lit lalap kerinduanna untuk bersekutu dengan Tuhan bagi pengalaman pemasmur i bas invokasionta. Kalak si mehamat nandangi Tuhan, merincuh ia rusur pulung-pulung i bas rumah Tuhan, ersembah i bas rumah Tuhan bagi bahan ogenta i bas Kitab Heber. Janah kalak si mehamat ras Tuhan i bas segala situasi, sekali pe e mungkin enggo menakutkan, i bas keadaan terpuruk sekalipun, kalak si mehamat man Tuhan tetap ngelakoken penembahen man Tuhan bagi bahan khotbahta si nilakoken Daniel enda. E maka iajuk kita perpulungen Tuhan i ja pe kita genduari ringan. I bas situasi COVID enda sejak Maret 2020, mungkin lit denga kita si beribadah i rumahta sekalak-sekalak. Langa kita banci PJJ bage pe PA kategorial ras-ras i bas jabunta bage pe i bas gedung gerejanta. Tapi labo e ngkurangi kehadiran Tuhan ku tengah-tengah jabunta sada persada. Situhuna ersembah e i ja pe banci. Si pentingna motivasinta mehuli. Labo mesti kita gereja nari makana kita sah untuk memuji Tuhan. Tapi i rumah pe banci nge kita beribadah sada persada, termasuk pe i bas inganta erdahin. Adi kune memungkinkan situasi, datanglah bersekutu ke rumah Tuhan. Mungkin genduari kita enggo lit si beribadah i gereja, mungkin saja langa kita lit ka kita si langa beribadah i gereja. Kalau waktu memungkinkan, situasi memungkinkan, datanglah untuk bersekutu ke gereja. Tapi adi langa banci kita pulung i gereja, i rumahtalah gia kita min ngelakoken ibadah sada persada. Ola ka sidarami alasenta i bas masa genduari enda, gelah ola ka kita reh ku gereja. Jangan mencari alasan untuk tidak datang ke gereja, adi enggo iizinken kita guna datang ke gereja. Mulailah kita melakukan ibadah i bas jabunta sekalak-sekalak. Moderamen pe enggo nikapken bahan ibadah keluarga setiap wari. Enda pe enggo ibagiken kelasista ku bas grupta i tengah-tengah kelasis enda. E maka banci nge sibenaken i bas jabunta sekalak-sekalak, guna banci kita erbahan ibadah tep-tep wari. Siajuklah anggota jabu guna ersembah man Tuhan, labo saja sanga meriah, tapi pe termasuk i bas kiniguluten ukurta. Labo saja i bas kita sehat, i bas kita sakit pe tetaplah kita ersembah nandangi Tuhan. Labo saja i bas sangana murah rejekinta, tapi bahkan ketika kesulitan ekonomi sekalipun, kita iajuk guna tetap menyembah kepada Tuhan. Janah si terakhir, i bas padan si ndekah dalam teologia Perjanjian Lama, isingetken man banta maka bekerja itu juga adalah suatu ibadah. E maka i ja pe kita erdahin sada persada, erbage-bage pendahinta sebagai perpulungen Tuhan. Mungkin lit si erjuma erbidaga, lit i bas swasta, lit ka i bas pemerintahan, mungkin kita sudah ada yang menjadi pensiun pe. Isingetken man banta i bas berngi enda, tetaplah kita jadi pasu-pasu arah pendahinta sada persada. Menjadi contoh yang baik, belajar seperti Daniel yang bertanggung jawab di dalam pekerjaannya, belajar seperti Daniel guna banci jujur di dalam pekerjaannya, belajar pe kita seperti Daniel guna banci ngelakoken asa gegehta, asa ukurta si lit, si mehulina sibereken nandangi pendahinta. E makana adi lit jenda i bas diskusinta pe dua penungkunen si seh man banta, uga nge penggejapenta ersembah i rumah sedekah pandemi COVID-19 enda. Jadi selama COVID-19 enda, Mungkin ada selama 6 bulan kita ersembah nandangi Tuhan i bas jabunta sada persada, otomatis ya, lit ka nge enda ketedehenta ersembah i gerejanta, lit ka nge enda ketedehenta lako banci jumpa ras teman-temanta. E makana, mari dage perpulungen Tuhan, i bas genduari, i bas new normal enda sisikapken dage waktunta sada persada, gelahna banci pe reh ka kita ersembah ku rumah Tuhan. Adi selama beberapa bulan kita i rumah, pasti ada kerinduan untuk bersekutu, untuk datang ke rumah Tuhan. Tapi setelah new normal ini, kita luangkanlah waktu kita untuk datang bersekutu ke rumah Tuhan. Sibuk pe kita i bas dahinta, mungkin saja anakta kitik, mungkin saja melala pendahin si ertima, tetapi jangan pernah kita membuat alasan itu untuk tidak datang menyembah kepada Tuhan. Sipeduaken diskusinta, kai banci tole siban gelah reh tergejapna man banta, maka amin gia lit paksana ersembah i rumah kita, la ngurangi ketutusenta ersembah. Jadi tetap kita meteruk ukur, alu nggejapken maka Dibata ngenca si ngasup mulahi kita i bas perbebenta, terutama dari COVID-19 enda. Aminna gia kita i rumahta ersembah, Dibata pe reh nge ku bas jabunta sekalak-sekalak, si penting motivasinta mehuli lako ersembah nandangi Dibata. Enda me kata Dibata isehken kami man banta i bas berngi enda, erpengarapen kami makana kata Dibata enda tuhu-tuhu banci mpegegehi kita i bas masa COVID-19 enda, janah ola kal tadingken Tuhan i bas segala situasi kegeluhenta. Tetaplah ngerembakken kegeluhenta nandangi Tuhan. Amin, ras kita ertoto. Bujur kataken kami man bandu Tuhan, erkiteken Kam enggo ngajari kami, maka banci min kami ersembah i bas jabu kami sekalak-sekalak. E maka pegegehindu kami perpulungen Tuhan si enggo ngaloken katandu berngi enda. Gelahna banci kami belajar seperti pemasmur, sekalipun kami, Tuhan, di dalam tempat tidur kami, tetapi kami tetap bisa merasakan berkat Tuhan, tetap mengingat kuasa Tuhan dalam hidup kami. Belajar pe kami arah kitab Heber, maka banci min lit lalap kerinduan kami untuk bersekutu, bage pe iajak kami teman kami lako reh ersembah man bandu. Pengasupndu pe kami, Tuhan, menjadi Daniel masa kini, ketika ada persoalan, tantangan yang berat sekalipun, kami tidak lupa untuk menyembah kepada Tuhan. Ajarindu kami kerina anak-anakndu si enggo ngaloken katandu berngi enda, gelahna banci kami tetap ngelakoken penembahen amin gia i bas jabu kami sada persada. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa, ras ingan i doni enda, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i duru si muda-muda nari, si seh kiamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana, kita ngataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengantarken bujurta, ibuat i bas Kuan-kuanen 8 ayat 21. Man kalak si engkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala. Rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga. Ndeher kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 420, ayat 1 ras ayat si peteluken. Mari kita ertoto guna persembahan ras doa syafaat. Mari kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Igejakken kami tuhu-tuhu kekelengenNdu nandangi kami anak-anakNdu. Tuhan, kerna lias ateNdu, banci kami ngelakoken pekan keluarga kami i bas berngi si peduaken enda. Kam tetap si masu-masu ras ngajari kami, segelah kataNdu si enggo ibegiken kami banci erbuah ras ernanam nandangi sekelewet kami. Tuhan, i bas berngi enda ertoto kami kerna persembahan si enggo ipepulung kami. Kam tetap si masu-masu persembahan enda segelah banci ipakeken guna kemuliaan gelarNdu. Janah si tading i bas kami, tetap ajarindu kami, gelah banci ipakeken guna kegeluhen kami si tep-tep wari. Tuhan, mindo ka kami penampatNdu segelah ngasup kami jadi ngawan si setia, ras tutus ersembah i bas jabu ras perpulungen. Kam ka Tuhan, si mbereken kesehatan nandangi kami, kerina perpulungenndu. Segelah bas masa pandemi enda, kami tetap ernalem man baNdu, Tuhan. Kamlah si pengasup kami, perpulungenndu, segelah banci kami ngikuti pekan keluarga i bas wari si pepagi. Enda me toto kami, ras sembah kami, iendesken kami kerna bandu Tuhan, erkelangken AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, pematang geluh kami. Amin. Masuk kita ku perpadanen ras Tuhan. Turang ras senina, Covid-19 enda langa erkedungen. Kesusahen ras tambahna, si nuan la jumpa ergana, pendahin ras perbeliten reh urakna. Man ise ngenca kita ngadu? Erpadan aku Tuhan, lanai kudarami gegeh si deban, man bandu aku erpengendes, man bandu aku ngadu, i bas Kam Tuhan aku megegeh. Teknologi tuhu mereken serpang pulah si kentisik, tapi lit ka nge keterbatesenna. Labo ia ngasup mereken kegeluhen si tuhu-tuhu man banta. Lanai kami ngelaken Kam, Tuhan, erkiteken kemajuan teknologi enda. Erpadan kami tetap setia dingen tutus ersembah man bandu, radu ras kerina isi jabu kami. Gelah reh tetapna ukurta i bas ndalanken padanta e man Dibata, ras kita rende arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 433, ayat 1 seh ayat 3. Pertoton Tuhan, mari radu ras kita kerina ertoto bagi si niajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah dalani wari-wari si isikapken Dibata man banta. Setia dingen tutuslah ersembah man Dibata i bas jabuta si jadi gegehta. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinasal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin.